Мин Владислав Кривошапкин диэммин Чурапчы улууһуттан сылдьабын, Чурапчы орто оскуолатын, Семен Андреевич Новгородов Чурапчы орто оскуолатын физкультура учууталабын. Печушины бүтэрэн бараммын сразу сылын орто оскуолата диэн Чурапчы улууһугар кэлэммин онно эмиэ физкультура учууталын үлэлээбитим. 17 сыл үлэлээн баран 97 сылтан Чурапчы орто оскуолатыгар үлэлиибин физкультура учууталынан. Кыра гынан бараммын үрдээх строй учууталбын. Оҕолор оттон биллэн туран мин хаһан даҕаны оҕону оннук күүскэ мөхпөппүн гынан баран оҕону справедливо хаһан баҕарар сыыһатын хайаан да көннөрөбүн. Уруу турукаттан эдэр эдэр эрдэхпиттэн бэрээдэгин аан бастаан бэрээдэги тутабын. Эп мин эпиппин оҕолор беспрекословно толоруохтаах. Ол кэнниттэн биирдэ аҕалыбын мин үөрэхпин. Ол иһин оттон мин эпиппин толорор буоллахтарына, оччоҕуна бары хамсаналлар буолла. Чэ, хайдах тутаҕын диэтэххэ, оттон оҕолору биллэн туран наар ону ол наар биир хамсаныыны үөрэппэккин. 25 оҕо тэҥҥэ дьарыктанар гына барыларыгар снаряд курдук ороммун онон дьарыктыыбын. Миэнэ нестандартное оборудование диэн баар. Оҕону көҕүлүүр. Упражнениялары оҥорорго туора уот кэлэр, хайыыр тардыннаххына уот кэлэр, анньыннаххына уот кэлэр, иҥин итинник курдук снарядтары ороммун онон дьарыктыыбын оҕолору. Итиннэ оҕо биллэн турар билигин онтон туох диэххэ наада. Онтон сайдыыбыт оннук буолуо, биллэн турар оҕо дьаһайдым өттөөтө. Физически ынырык күүскэ мөттөөтө. Ол мин бастаан үлэлии кэлэрбэр оҕолор атын оҕолор этэ. Билиҥҥи оҕолору кытта үрдэ элбэхтик кэпсэтиэххин наада. Мен холобура кинилэри күн аайы үөрэтэрим этэ буолла мин кинилэр олох үчүгэй оҕоруом этэ. Күн аайы үөрэтэрим эбитэ олор хэп. Ону нэдиэлээх китэ кэлэллэр, оҕолор миэхэ эбэтэр үстэ кэлэллэр. Ол иһигэр итини оҕоро үрдэ ыарахан. Ону тыыста барытынаар ону эрэ гыммат буолла. Ону быыһыгар үрдэ элбэх программалар буолла баскетболу хайда оонньуур туһунан, волейболга хайда оонньуур хөһүн, гимнастика, иҥин диэн итини предметтэр бааллар быыһыгар ити. Хэп. Олору эмиэ барытын үөрэтиэххин наада. Физкультураҕа үчүгэй оҕолор үөрэхтэригэр үчүгэй буолаллар. Ити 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 маннык ылан көрдөххө спортсменнар ити спортсменнар именно өлбөхтүк күрэхтэһэ баралларын иһин үөрэхтэрэ хаалаллар. Хэп. Онтон дьигинэн олох үөрэнэллэрэ эбитэ буолар. Ити оҕолор үөрэхтэрэ биллэн турар үчүгэй буолуохтара этэ диэн толкуйдуубун мин. Мин ити спорттан уонна физкультура диэни үрдээн араарабын. Араары тутабын наар. Онтон физкультураттан спорт тахарын тахар гынан баран физкультурата бастаан турар буллаа дии. Үчүгэй физкультура үчүгэй була чөбүйдэ спорт таххар. Оттон мин бэйэм идэбинэн оҕо хайыахтаах. Бэйэтин доруобуйатын бэйэтэ тупсарарын, хайдах тупсарарын билэр буолуохтаах. Мин саамай сыалым соругум ол. Оннук сыалбын ситиһэрбэр оттон дьэ үөрэтэн үөрэтэр буоллаам дии. Киимэнде кинилэр хайдах хамсаннахына туох быччыны үлэлииллэрин, хайдах нахына дыхание кэлэрин, хайдах нахына уһуннук тыын, уһун тыыннаах буоларгытын, итини барытын итини оҕоҕо өйүгэр киирэр гына үөрэтиэххэ наада. Мин физкультура хаһан даҕаны үс сыан эрэ турарбаппын. Икки сыан эрэ тиэм буол. Өскөтүнэн бүгүн биир метрэн ыстан бараҥҥын ыстарангын холобура ол дьигинэн икки сыана буолла диэбэт да. Аныскы урокка кэлэҥҥинэн биир метрэ 5 сантиметр ыстаннаханы миккиниэхэ биэһэ турарабын ол оҕоҕо. Хаамай куоһура тиннаат. Оҕоҕо. 37 ылыбар биир идэн үлэлээтим. Эпти аны именнаттан барытын ити көрүҥ ити учутал физкультура учуталын хайдах таһымнаан барытын биллим диэн. Онно сразу билигин миэхэ өйдөөх бу практикаларын иин бараллар студеннар кэлэ. Оны сразу кэлэннэр саҥаралларын иҥэрэллэрин кытары аҥардыы маннык хайылы тутталларын хапталларын кытары хайдара маннык чувствуйдуубун. Уксе учутал буолар киһи дьэрэбит иҥин диэммин сразу билэ. Физкультура диэн чэ мин бэйэм маннык девизтээхпин, холобур учутал буолан тураммын. Мин чемпиону иитэр буолбатах. Мин хаамай үөрэрим диэн өскөтүн олох кыаммат оҕону хайдар гынаммын үчүгэй оҕордохпуна. Оччоҕуна мин үөрэбин, һэ? Онтон биллэн турар, үчүгэй кыахтааҕыны көрдүм даҕаны сразу тренердэргэ биэрэҕин. Биһиги ол физкультура үлэһиттэрин эбээһинэһэ буолуохтаах. Үчүгэй тренердэргэ биэриэххэ наада оҕолору. Идэбин сөбүлүүбүн. Онтон дьоллоох киһибин, һэ? Миэхэ айылҕа биэрбитэ барыта баар. Олоро билигин ту олоххо туох баар буолуохтаах барыта баар буоллаа дии. Онтон дугама туох дьол баар буолуой. Оҕо диэтэххэ оҕо, сиэн диэтэххэ сиэн, дьиэ диэтэххэ дьиэ барыта баар.